Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 581 künü, efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Rusiye aviatsiyası Suriyede birinci bombalarnı taşladı. Adiy insanlar arasında eñ azından 65 insan elâk oldı, yüzlernen yaralandı. Elâk olğanlar sırasında balalarnıñ sayısı da çoq. Bu aqta alman jurnalı Bild bildire. Olğan malümatqa köre, Rusiyeniñ birinci darbeleri Suriyeniñ ğarbında yerleşken Homs şeerine tüşti. Belli ki, bugün Rusiyeniñ Federatsiya Şurası Putinge arbiy spetsoperatsiyalarnı çet elde keçirmege ruhset berdi. Rusiye prezidentine böyle muracaatnen Suriye prezidenti Başar Asad muracaat etken eken. Rusiyeniñ Şurası razılıq bergeninen Rusiye uçaqları darbelerni keçirdi. Ukraina prezidenti Petr Poroşenko OON minberinden Qırım işğali ve Donbasstaki Rusiye agressiyasını tenqit etti. Bunen beraber o, Rusiyeni terrorizmge destek köstergeninde qabaatladı. Ukraina prezidenti çetel delegatlarına Putinniñ ruhqayarlığı, yani litsemeriyası aqqında da ikâye etti. Hatırlatmaq kerek ki, keçenleri Putin öz çıqışında terrorizmge qarşı koalitsiyanı teşkil etmek kerek olğanını seslendirgen edi. За последние несколько дней мы слышали примирительные заявления России, в которых она, в частности, призвала к созданию антитеррористической коалиции и заявила о пожароопасности заигрывания с террористами. Прекрасно сказано, но очень сложно в это поверить. Как вы можете призывать к антитеррористической коалиции, если вы подстегиваете терроризм прямо под вашими дверьми? Как вы можете говорить о мире и легитимности, если ваша политика состоит э, в развязывании войны за счет марионеточных правительств? Bugün Qırım blokadasınıñ on birinci künü aktivistler Rusiye sıñır keçiti yanında 26 metrlik Ukraina bayrağı ile keçtiler. Şimdi sıñır keçitinde iç bir yük arabası yoq. Şimdi anda mühbirimiz Gülsum Halilova çalışa, o soñki haberlernen tanış etmege azır. Bugün Çanğar, Kalançak ve Çaplınka sıñırlarında furalar asıl da yoq. Maşnalarnı kene de toqtatıp teşkereler. Mında bazı vaqıtlar munaqaşalar peyda ola. Misal olaraq, bugün Pravıy sektor aktivistleri Ukraina tarafından kelgen eki maşinanı Qırım territoriyasına yollamadılar. Mikroavtobus aydavcısı bagajnikni açmağa red etti, soñunda ise kene mecbur qaldı. Anda bir qaç boya qutusı ve skemleler bar edi. Aktivistler onı keçirmediler. O ise militsiya hadimlerini çağırdı, lâkin beklemezden keri qayttı. İşte bu arabanı da Pravıy sektor aktivistleri keçirmediler. Aydavcınıñ eki pasportı olğanını iddia eteler. Olar onıñ episi vesiqalarını teşkerdiler. Aydavcı ise Qırımda yaşağanını ve Rusiye pasportı olğanını red etmey. А вы же, да, помощник Аксенова, по-моему, были? Я? Я могу быть только помощником дворника. Сняли, нормально, все. А скажите, что вы будете сейчас делать? Давать свои руки, чтобы на меня в Украине надели наручники. А если Украина хорошая страна и не наденет наручники, я сейчас поеду домой спать. Bunınen beraber, bugün Kalançak keçiş sıñırında aktivistler balaban ukrain bayrağını açtılar. Вот, давайте поступим. Вот все вместе. Раз. Çonğar sıñırında ise maska ağlarını örmege devam eteler. Mında пьяный ekstremist aktivistlerni muzıkasınen eglendire. Aytqanına köre, Çonğarğa kelgeninen yañı muzıkanı yazdı. И приехал сюда, я начал его писать и хотел сыграть в Крыму, в Симферополе и во всех городах вообще крымских. К сожалению, когда... Тур начинался по Украине мой только после Майдана. Э, Крым э, был оккупирован Россией, и я не смог туда приехать, хотя очень хотел. Gülsum Halilova, Alim Abdulhairov, Oleg Kazıkin, Zaman, ATR. Ukraina Yuqarı Şurasında vaqtınca işğal olunğan territoriyalarnı blokada etüv qanun leyhasını resmiyleştirdiler. Leyha müellifi Radikal fırqa deputatı Dmitriy Linko. Birinci olaraq o demir yol, yük araba ve avtobus seferini bütünley toqtatmağa teklif ete. Якщо буде закон, що будь-яка фура, яка з'являється на блокпосту, це є порушення, то не буде взагалі їх там і не буде ніяких порушень, не буде ніякої контрабанди. Тільки так це можна побороти. Я за припинення електропостачання на окупований Крим, тому що ну не потрібно російським військовим базам давати нашу електроенергію. Але це має бути окремий законопроект, яким потрібно окремо подавати, доопрацьовувати. Hersonda gecesi Ukraina prezidentiniñ Qırım temsilciligi patlatıldı. Patlav neticesinde kiriş qapıları viran oldı, insanlar zarar körmedi. Ukrain barıştırıcı mektepniñ eksperti Georgiy Bânov bildirgenine köre, bu azırlanğan aktsiyadır. Onıñ fikrine köre, vaqia Pötr Poroşenko OONda Qırım işğalini tenqit etkeninden soñ ola bilgendir, ya da Qırım blokadasına cevap olaraq yapqandırlar. Приїхав на роботу о 8 годині, побачив пошкодження дверей, осколки, дірка в дверях. Повідомив керівництво і одразу зателефонував 102. Стан такий, я не знаю, що коментувати. Правоохоронні органи працюють. Дав, що бачив, дав свідчення, відповів на їхні запитання, далі будуть працювати. Ну, сподіваюсь, ми будемо і далі працювати. Belli olmağan insanlar Aqmescitte qurulışı başlağan Cuma caminiñ territoriyasında tiklengen cami körüniş plakatını yırttılar. Bunen beraber, cinayetçiler boyanen Cuma caminiñ maketi üstünden boyaladılar. Plakatlar Cuma cami territoriyasınıñ qorusında asılı edi, olarnı tek bir qaç kün evelsi tantanalı şekilde cami qurucılığı başlağanda asqan ediler. Yarından Qırımda naqliye seferi paalılaşacaq. Qırımnıñ rus akimiyetiniñ fiyat ve tarif komitetiniñ qararına köre, tahminen Qırımnıñ er bir şeerinde fiyatlar köterilecek. Ekspertlerniñ qayd etkenlerine köre, bu fiyatlar köterilüvi soñki degil. Aqmescitte naqliye seferi eki rublege paalaşacaq. Endiden soñ bir sefer içün 12 ruble azırlamaq kerek olacaq. Taşıyıcılarnıñ aytqanlarına köre, fiyatlar avtobus aletleri ve yaqarlıq paalaşqanınen bağlıdır. Если, к примеру, брать самое дешевое одно колесо, стоит 10 тысяч рублей. Это самое дешевое, которое не особо качественное. Если более качественное, 12-14 тысяч колесо. Как вы знаете, 6 колес, это автобусу надо работать несколько месяцев, чтобы только колеса поставить. Плюс масло, плюс остальные запчасти, это очень дорого, очень сложно. Bundan da ğayrı, aydavcılarnıñ aylıqları da artmaq kerektir. С завтрашнего числа, значит, не только проезд дорожает, повышается минимальная зарплата водителя, всех работников, да, в два раза. Если раньше было 6 тысяч, на завтра уже будет 12 тысяч. То есть из этого надо исходить, из этого надо платить налоги, из этого надо платить зарплату. Эти деньги где-то надо брать. Lâkin taşıyıcılar bu fiyatnen razı degiller. Olarnıñ fikrine köre, sefer fiyatı daa da paalı olmaq kerek. Проезд на сегодняшний день было оптимально, было бы 15 рублей. 12 рублей, оно ни погоды никакой, ничего не, не, не поменяет. Те же проблемы будут. Yañı fiyatlarğa arabacılar da şikâyet eteler. Сдачи давать нам неудобно. Если у нас будет сейчас 12, то нам еще будет тяжелее работать. И как бы с мелочью. İnsanlarnıñ bildirgenlerine köre, bu sefer fiyat köterilgeni pek duyulmaz. Lâkin aylıqlar köterilmese, bu 2 ruble de duyulıp başlar. Потом 15 рублей будет, и так дальше будет продолжаться. Конечно, дороговато. Ну, на бюджет тоже, конечно, повлияет. Все дорожает относительно. И маршрутки, и проезд, и продукты питания. Непонятно, с чем это связано. С правительством, наверное, связано. Зарплаты, наоборот, понижаются. Я точно знаю, у медработников у нас идет на понижение зарплата. Yarından başlap yol fiyatı Kezlev, Kefe, Yalta, Aluşta, Canköy ve Keriçte de köterilecek. Bir sefer içün 12 ruble tölemek kerek olacaq. Bağçasarayda 11 ruble, Ermeni Bazarda, Or Qapı, Sudaq ve Saqta on ruble tölemek kerek olacaq. Bu da yükseltüv kesen-kes degil. Taşıyıcılar kelecek sene yol fiyatı 16 ruble olmasını tahmin eteler. Elmaz İbraimova, Edem Asanov, Zaman, ATR. Qırımnıñ rus memuriyetiniñ baş nazir muavini Dmitriy Polonskiy Varşavada ötkerilgen OBSYeniñ insan aqları bürosınıñ toplaşuvında iştirak ete. Krıminform bergen malümatqa köre, Polonskiy forumda yarımadada olğan milletlerara barışığı aqqında ikâye etecek. Forumda o, Qırımnıñ rus cemiyetini adından iştirak ete. Evelsi Poloniya aynı konferentsiyada iştirak etecek diger baş nazir muavini Georgiy Muradovqa memleketni ziyaret etmege yasaq etken edi. Qırımnıñ rus memuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov Moskvadan yarımadağa çalışmağa kelgen memurlarğa qarşı çıqa. Aynı talapnı o Rusiye baş nazir muavini Dmitriy Kozakqa seslendirdi. Bunen beraber Aksönov er bir nazirlikte birinci muavinler Moskvadan tayinlengenine qarşı. Aksönovnıñ fikirine köre, Qırımda mütehassıslar sayısı yeterlidir. O emin, Moskvadan yollanılğan mütehassıslar Qırım seviyesinde çalışıp olamağan insanlardır. Kiyevde belli qırımtatar bestekârı Merziye Halitovanıñ saksofon, telli ve uruv aletler kontserti ötkerildi. Festival Kiyevniñ Milliy filarmoniyasında keçti. Kontsertten bizim mühbirlerimiz qayttı. Kyiv Music Fest 2015 adlı halqara festivali premyeralar aqşamı ile başlandı. Kontsert bir çoq seyircilerni topladı. Programmağa ilk sefer çeşit janrlarda zemaneviy akademik muzıkasınıñ eserleri kirsetildi. В усіх фестивалях беруть завжди участь провідні всі колективи, всі оркестри, національний симфонічний, оркестр радіо, оркестр філармонії, Київська камерата, багато хорів і так далі. І представляється сучасна академічна музика. Ну і мені дуже приємно, що такі композитори, як Мерзія Халітова, яка представляється завжди в наших фестивалях, вона дуже відомий композитор, і Назім Аметов. Kontsertniñ ekinci qısmı qırımtatar kompozitorı Merziye Halitovanıñ Saksofon, telli ve uruvlı aletler içün kontsert adlı eseri ile açıldı. Merziye Halitova kontsertke kelip olamadı. Onıñ eserinden saksofon partiyasını icra etken solist, Ukrainada nam qazanğan artist Aleksandr Rukomoynikov aytqanına köre, o, qırımtatar muzıkasınıñ vezin qurulışına biraz alışıq degil. В принципе, музыка мне близка и знакома, потому что так как я занимаюсь джазовой музыкой, преподаю джазовую музыку в Институте музыки Глиера, то ритмическая организация 5/8, переменные размеры, они достаточно мне близки и понятны. Вот. Ну, пришлось, конечно же, порепетировать. Большая благодарность Владимиру Александровичу Шейко за то, что он подготовил оркестр, потому что там есть что поиграть. Dilâver Osmanov zenaatı boyunca çalğıcı, Kiyevde bir qaç yıl devamında yaşay. Böyle kontsertlerni qaçırmayıp ziyaret etmege tırışa. Hususan, kontsertlerde qırımtatarlarnıñ eserleri icra etilse. Вот, я уже не первый раз на, на концерте, где исполняется ее произведение. Концерт для саксофона с оркестром – это достаточно, скажем так, редкое событие, тем более в нашей национальной музыке. Ну, очень интересно, конечно. Kyiv Music Fest festivali oktâbrniñ dörtüne qadar devam etecek. Lilâ Zinedin, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Rusiyede Taras Şevçenko abidesini açtılar. Novosibirskniñ Milliy medeniyet cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Vladimir Pauk bildirgenine köre, abideni şairniñ 200 yıllığına tiklediler. Abidede yazısı da bar, Qardaşlar, qucaqlaşıñ, dualar etem, yalvaram. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz, sizlerge eyi aqşamlar tileymiz, daima ATR ile oluñız.